Selamat datang kembali di channel Kak saya. Kali ini saya akan coba menjawab pertanyaan yang paling sering ditanyakan ke saya, yaitu kira-kira kalau kita sudah beli laptop baru, misalnya laptopnya laptop gaming, punya slot SSD, kemudian RAM-nya yang mungkin maksimal 8 ya, 8 GB. Kira-kira yang perlu kita upgrade pertama itu apakah SSD-nya ataukah RAM-nya? Nah, di sini saya akan coba menjawab. Tapi sebelum itu, jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol lonceng untuk mengikuti updatean dari channel kami. Sekaligus untuk mensupport channel kami agar dapat berkembang memberikan konten yang lebih baik bagi Anda. Oke, sekarang kita coba bahas dulu ya. Yang pertama adalah RAM. RAM itu Random Access Memory. Kalau kita melihat dari kepanjangannya sendiri, sebenarnya RAM itu memang seperti memori ya. Jadi tugasnya adalah menyimpan data yang digunakan oleh laptop Anda. Cuma bedanya RAM ini bersifat volatil memorinya. Volatil itu kalau kita lihat di Kamus Besar Bahasa Indonesia ya menguap lah. Artinya kalau misalnya kita mematikan laptopnya, data yang tersimpan dalam RAM ini akan menghilang. Nah, biasanya RAM ini digunakan hanya untuk mengakses aplikasi yang kita buka pada saat menyalakan laptop kita. Nah, yang kedua biasanya laptop itu biasanya akan dilengkapi dengan yang namanya hard disk ya. Hard disk kita sudah lihat dari susunan katanya hard, crash, disk, berarti ada disknya ya. Di hard disk ini merupakan penyimpanan lama ya. Jadi merupakan penyimpanan lama yang di dalamnya masih ada komponen berputarnya. Biasanya untuk hard disk yang sekarang kita pakai itu slotnya pasti serial ATA atau SATA, di mana mungkin kecepatan membaca dan menulisnya itu tidak terlalu tinggi. Tapi kalau dari segi kapasitas untuk harga yang murah, kapasitas yang ditawarkan itu lumayan tinggi atau lumayan besar. Sehingga kalau misalnya kalian hanya memerlukan penyimpanan dengan harga yang murah dan kapasitas yang besar, hard disk itu sudah jelas pasti pilihan yang sangat bagus. Nah, kemudian ada lagi yang terbaru yang namanya SSD atau Solid State Drive. Ini adalah pengganti hard disk, di mana dia juga menyediakan penyimpanan ya, memori penyimpanan untuk data-data Anda atau misalnya mau menginstal OS laptop Anda di sini. Tapi bedanya adalah dia tidak memiliki komponen berputar. Jadi kalau hard disk itu dia memiliki komponen berputar, kalau SSD dia tidak memiliki komponen berputar di dalamnya. Jadi ketika kita menggunakan hard disk itu pasti akan ada suara ya seperti komponen berputar dalamnya pasti ada suara bising. Sehingga hard disk itu tidak disarankan digunakan di laptop yang sedang nyala, kemudian kita angkat kemana-mana. Karena takutnya adalah data yang ada di dalam hard disk ini bisa cacat atau hilang. Sedangkan kalau solid state drive, itu boleh kita bawa kemana-mana walaupun laptop itu sedang nyala. Karena tidak ada komponen berputar di dalamnya. Nah, perbedaannya adalah antara hard disk dengan solid state drive ini, itu SSD menawarkan kecepatan menulis dan membaca yang lebih tinggi. Kalau kita lihat dari spesifikasinya, biasanya antara hard disk dengan SSD itu lebih cepat 5 kali untuk membaca dan menulis dibandingkan hard disk. Nah, beda lagi kalau misalnya Anda melihat yang namanya SSD NVMe. SSD NVMe itu malah lebih cepat lagi dari SSD SATA yang biasa. Kalau SSD SATA yang biasa itu 5 kali lebih cepat daripada hard disk, biasanya yang NVMe itu bisa 5 kali lebih cepat daripada SSD SATA, yang berarti 25 kali lebih cepat dalam menulis maupun membaca dibandingkan hard disk biasa. Ya. Nah, sekarang pertanyaannya yang di awal tadi, yang mana duluan? RAM atau SSD? Nah, ini saya akan berikan analogi sederhana buat kalian yang masih awam masalah komputer. Saya biasanya menganggap yang namanya RAM itu seperti meja kerja. Sedangkan untuk SSD itu saya menganggapnya sebagai tangan kita. Kalau saya pribadi, saya akan lebih memilih SSD. Kenapa? Sekarang kita lihat lagi. Analogi tadi adalah RAM itu seperti meja tulis kita. Meja tulis kita yaitu pada saat kita ingin menulis sesuatu atau ingin membaca sesuatu, maka kita butuh ruang untuk meletakkan benda-bendanya. Nah,
RAM itu digunakan untuk mengakses aplikasi-aplikasi yang kita buka pada saat menggunakan komputer atau laptop. Jadi RAM itu hanya berkaitan dengan seberapa banyak aplikasi yang kita bisa buka secara bersamaan, atau dengan kata lain berkaitan dengan multitaskingnya. Jadi misalnya saya ingin buka tab di aplikasi Google Chrome, kira-kira sebanyak berapa tab yang bisa saya buka? Nah, itu berkaitan dengan RAM. Dan RAM ini tidak akan bisa mempercepat laptop kalian. Makanya saya katakan ini hanya berupa seperti meja tulis saja. Sedangkan kalau SSD, Solid State Drive, ini berkaitan dengan tangan kita. Cepat tidak kita menulis, berkaitan dengan mata kita. Cepat tidak kita membaca. Nah, itu berkaitan dengan SSD-nya. Jadi kalau misalnya kalian punya budget yang minim, hanya bisa memilih salah satu antara SSD dengan RAM, maka saya pilih kalian itu sebaiknya upgrade SSD saja dulu. Karena SSD ini berkaitan dengan kecepatan membaca maupun menulis. Apalagi kalau RAM itu biasanya untuk yang kapasitas tinggi, misalnya di atas 8 GB, itu hanya diperlukan untuk orang yang sering membuka aplikasi yang cukup berat. Contoh misalnya Adobe Premiere, Adobe Photoshop, Corel Draw, atau kalian main game yang AAA, RAM jelas pasti sangat dibutuhkan. Tapi kalau misalnya hanya untuk aktivitas sehari saja, saya kira RAM 8 GB yang umumnya sudah disematkan di laptop gaming saat ini itu sudah sangat cukup, sudah sangat besar menurut saya. Tapi yang menjadi prioritas adalah SSD. Karena biasanya laptop gaming masih ada yang menawarkan kapasitas penyimpanan atau media penyimpanan berupa hard disk. Kalau saya sarankan langsung upgrade ke SSD, Solid State Drive. Kalau misalnya kalian punya 2 slot di dalam laptopnya, misalnya slotnya itu SSD bisa SATA, bisa M2, ya. Apalagi M2-nya bisa yang NVMe, ya saya sarankan kalau misalnya kalian pakainya yang SSD M2 NVMe saja, karena itu 25 kali lebih cepat daripada hard disk biasa. Saya harap penjelasan yang saya berikan ini dapat menjawab pertanyaan kalian. Sampai ketemu di video berikutnya. Goodbye.